Sjávarútvegur miklu meir en fiskur. Með aukinni tækni munu mörg störf hverfa svo sem í frumvinnslu sjávarfangs, en störfum sem krefjast aukinna menntunar mun fjölga. Við kynnumst í þessum þætti nýsköpun, hátækni, frumkvöðlastarfsemi og öflugri menntastofnun tækniskólanum. Allir viðmælendur eiga það sameiginlegt að horfa til framtíðar, þar sem menntun og hugvit leika stórt hlutverk. Þetta íslenski sjávarklassinn í Reykjavík. Hérna sjötíu fyrirtæki, allt frá nýstofnuðum sprotum til rótgróinna fyrirtækja sem eiga það sameiginlegt að vera haftengt. Hérna sem sagt verið að vinna með ótal hugmyndir, skapa ný og spennandi verkefni. Við hugum að þið starfsemi íslenska sjávarklassans síðar, en fyrst skulum við kynnast fullhönnuðu rámags fiskiskipi. Þetta Kári Logason, skipaverkfræðingur hjá verkfræðistofunni Navís. Kári og hans samstarfsmenn hafa undanfarin ár unnið að þróun og hönnun 30 tonna rafmagns fiskiskips. Hönnun lokið sem þýðir að allt klárt til þess að smíða og full gera slíkt rafmagns fiskiskip. Við munum geta verið alveg á rafmagni frá þeim stöðum þar sem að miðin eru næst landi. Bólingavík og Grindavík og þess að það sem Þessir minni línubátar eru nánast að henda veiðarfærunum suma tíma ársins bara í hafnakjaftinum. Þannig að við ætlum að reyna að gera þá túra alveg á rafmagni, en þeir túra sem munum verða lengri getum við þess að keyrt dísilvél með, en samt nýtt orkuna mun betur heldur en í dísilskipi. Þegar við erum aldrei að framlega orku sem við þurfum ekki á að halda. Hversu langt þið komin í hönnun þessa skips? Við erum semst búin að vera núna, fengum styrk frá Rannís fyrir tæfum tveimur árum síðan og við höfum núna haft tvö ár í að hanna þetta og erum að verða tilbúnir til þess að smíða fyrsta skipið. Við erum í bara viðræðum við nokkrar útgerðir sem eru mjög áhugasamar. Menn eru treyjir til þess að vera fyrsti til þess að taka skrefið, en hérna, það bara tímaspursmál hvenær einhver segir nú vantar okkur rafmagnsskip til þess að hafa í flotanum okkar. Já, þetta spennandi. Hönnunin eðlilega nokkuð flókin. Þetta ný fyrirtæki sem við erum að tala við. Þetta ekki þessi hefðbundni bransi sem að svona maður vanari. Þannig að maður hringir ekki bara í sama umboðið að vanalega að fá tilbúið vél. Það svona maður þarf að finna aðalina sem geta boðið búnaðinn. Sérstaklega í þessi minniskip. Það mörg fyrirtæki sem halda sig bara frá þessum minniskipum. Það rosalega mikið að gerast í þessum rafmagns framdriftar málum í skipum og þessi stærri fyrirtæki bara hafa ekki tíma í einhver svona lítil verkefni, þannig að það var frekar krefjandi að finna aðila sem gátu svona uppfyllt okkar kröfur og voru tilbúnir að styðja okkur í hönnuninni og útfærslunni á þessu skipi. Gott að stunda slíka þróunarvinnu á Íslandi? Já, ég myndi segja það. Það sem sagt í fyrsta lagi umhverfi sem ríkiskapar með því að styrkja svona verkefni, gera það verkum að við höfum sem sagt haft tök á að hafa mannskap í því að sinna þessu án þess að vera með í raun og veru kaupanda við dyrnar sem er alveg ákveðin í að kaupa sér svona skip. Svo það líka bara, það má hrósa útgerðanum sem hafa unnið með okkur, þar hafa lagt tíma og þekkingu inn í þessa vinnu og eru mjög viljugar í að sem sagt leiða svona verkefni áfram með okkur. Þannig að aðgengi gott að í raun og veru viðskiptavinunum þrátt fyrir að hann sé kannski ekki búin að ákveða að kaupa sér svona skip. Og Kári bjartsýnn á að fyrsta rafmagnsfiskiskipið verði smíðað fljótlega. Kári segir að það skipti miklu máli að vinna að slíku verkefni í hugmyndahúsinu eins og sjávarklassanum. Já, maður hittir náttúrulega bara mikið af fólki við kaffikönnuna og hérna svo líka Þór í klasanum duglegur að bara koma með fólk hérna inn til okkar og tengja okkur við önnur fyrirtæki í klasanum. Kannski nýtt fyrirtæki byrjar að starfa inn í klasanum og þá reynaði svona að finna svona augljósastu fletin á samstarfi strax. Þá má nefna verkefni sem við unnum með fyrirtæki hérna í klasanum sem heitir Greenvolt og að þróa batterítækni sem sagt mun hérna gera það kleift að sem sagt geyma orku í byggingarefni bátsins eða byggingarefni þess hluta sem við verða að smíða. Og við smíðum sem sagt einsmetis útgáfi af þessum bát sem við erum að hanna með þeim, með þeirra batterítækni, svona til þess að sýna hvað
íslensk frumkvöla fyrirtæki gætu gert saman og hversu mögnuð framtíðin gæti verið í þessu. Svona iðnaðurinn svolítið fókusuraður á lithium batterí til dæmis í þessu og hérna en við trúum því að verði bara eitthvað allt annað eins og þetta fyrirtæki að gera sem hérna í klasanum og mjög áhugavert að vita hvað við gerum næst saman. Þannig að þegar þú horfir niður á sjávarútvegurinn þá þessi grein miklu miklu meira en ein tómur fiskur. Já, það náttúrulega gríðaleg bara þekkingarsköpun og tæknisköpun í gangi hérna í bara svona augljósasta dæmi náttúrulega bara Marel og þessi vinnslufyrirtæki sem hafa orðið til hérna á Íslandi. Ég gæti trúa að svona aðra hliðar tækni muni stækka mjög mikið eins og bara í sem sagt svona framúrstefnulegum hugmyndum í eins og bara framdriftarlausnum í rafmagnsskipum eða eitthvað svoleiðis. Við erum lítið samfélag, tengingarnar eru stuttar, við getum látið svona verkefni gerast hratt og vel. Þannig að ég held að við munum sjá sambærilega hluti gerast svona í öðrum hlutum tækni sjávarútvegs heldur en bara eins og við höfum verið að sjá í Marel og Völku og þess háttar. Þannig að það eru spennandi tímar framöndan. Algjörlega. Íslenski sjávarklassinn, þar sem Kári hannar rammaskipið, er hugmyndahús. Undir sama þaki starfa frumkvöðlar og jafnvel rótgróin fyrirtæki í haftengdri starfsemi. Það góða við sjávarklassan er að við erum að nýta kraftægilega bæði kalla á kvenna og fólks á öllum aldri. Hvers konar hugmyndir fólk með, að hverju það að vinna hérna? Það eiginlega gríðarlega fjölbreytt og það svona byrjaði þetta fyrst og fremst þegar við byrjuðum með þetta 2012. Þá voru hugmyndirnar langflestar, fullnýting sjávarafurða, þessi okkar hvítfisks og uppsjávarfisksins. Síðan komu mörg fyrirtæki inn í tækni sem að þróa ýmsa græna tækni fyrir vinnslu og eftirlit og fleira. Nú sjáum við meira fyrirtæki sem að koma varðandi aðrar tegundir, þörungana, landeldi og svo framvegis. Þannig að það eru þetta endalaust tækifæri í þessu bláa hagkerfi sem eru að koma mjög vel í ljós núna. Hvað með bakgrunn fólks sem kemur til þín? Ég horfi ekkit mikið endilega á bakgrunnin. Ég get sagt alveg svo er að við horfum mest til þess þegar við fáum inn frumkvöla, bara hvort að fólki sé við það að vinna við þessi verkefni, hvort að sé skipulagt og hafi áhuga fyrir verkefninu og sé pínlítið duglegt að tengjast öðru fólki. Það eiginlega lykillinn árangri er að fólk sem að kemur inn með nýjar hugmyndir átti sig á mikilvægi þess að búa til litla klasa utan hugmyndirnar sínar. Það að virka eiginlega best hjá okkur, þannig að við horfum meira til þessara persónueinkenna heldur en okkur annars. En hvaða þjónustu fá frumkvöðlar hérna? Við erum að bjóða hér í rauninni samfélag sem að er í grunninu þetta það bara hér kaffi og aðstaða og fundaðastaða og slíkt. Ef að til þess kemur að fyrirtækin óska þess að við vinnum meira með þeim, þá leitum við að fjárfestum fyrir þau, við leitum að aðstöðu, við erum í raunin að hjálpa þeim á hérna erlenduvakt, vettvangi líka, vegna þess að við erum komin með klasa í öðrum löndum og erum þar með að nota tækifærið og hjálpa því með þeim hætti. Þór segir nauðsynlegt og eðli málsins samkvæmt verði ekki allar hugmyndir að veruleika og hann segir að margar taki breytingum í þróun af vinnunni. Já, það akkúrat það sem við finnum. Hugmyndin er rauninni kemur inn, svo þarf hún að taka breytingum í ljósi þess hvernig umhverfið er. Hverjir eru í kringum þig, hverjir hafa áhrif á þig, hvaða auðlindir hefurðu til að vinna með og svo framvegis. Þannig að það taka oft miklum breytingum. En þeir sem að koma hérna inn, þeir sem sagt þurfa ekki endilega að vera með fastmótaðar hugmyndir? Í rauninni svo mikið að hugmyndum að úti. Að ég ekkit endilega upptekinn af því að fólki sé að komin með hugmyndir. Mér finnst það aldrei gaman að fá fólk líka sem segi bara ég ekki með neina fastmótaða hugmynd. Mér langar bara til þess að vinna að framgangi góðra hugmynda sem geta elt okkar bláa hagkerfi, umhverfismálin og fleira. Þannig fólk þurfum við líka. Eru Íslendingar framalega á þessu sviði? Við erum gífulega framalega. Við náttúrulega erum heimsmeistarar í fullnýtingu hvítfisks. Við erum með miklu fleiri frumkvöðlafyrirtæki heldur en aðra þjóðir sem horft til hérna, mannfjölda. En við höfum líka einhverja dýnamík sem við erum að nýta ennþá betur. Og ég held að við séum rétt á byrjunarstigi þar og við höfum í raun ekki nýtt þetta næstum því eins vel eins og við gætum. En hvað segir Þór?
Er það þannig að allir séu einhverjar hugmyndir í kollinum? Jú, ég held að sé akkurat að fólk áttar sig ekki á því hvað í rauninni auðvelt að stofna fyrirtæki, auðvelt að komast á vettvang eins og þennan og byrja. Og það er akkurat það sem við viljum leggja áherslu á. Það er ekkit óskaplegt mál þó að hugmynd ná ekki hérna fram. Það kemur bara önnur hugmynd. Þannig að það er það sem er svo þýðingamikið fyrir okkur að fólk hafi ekki áhyggjur af mistökum. Þau eru til að læra af. En ef fólki sem er að starfa hérna, er allur heimur undir yfirleitt? Ég held að við erum að horfast í augu það að í langflestum tilfellum er það bara þannig að fólk verður með að við litla markaðan okkar að horfa til þess að þessi fyrirtæki séu fljótlega að skoða útrás. Og þau hafa flestir að gera það með góðum árangri. Áður en við kveðjum Þór skulum við fá heilræði frá honum sem gjör þekkir frumkvöðla umhverfið. Ég segi bara komdu á vettvangis og þennan og byrjaði að ræða við fólk og fáði kaffi með fólki og spjalla við mitt starfsfólk líka það hvernig megi koma þessari hugmynd í framkvæmd og svona byrjarðu. Mér finnst afar gott að vita það til dæmis að þessir öflugu tækniþróunarsjóðir okkar, rannsóknarsjóðirnir, takk hafa tekið vel í mikið af hugmyndum svona fólks sem að koma með þær inn á borð til þeirra. Það mikilvægt skref að fá svona staðfestingu á því að það sé eitthvað hægt að taka áfram svona hugmyndir. Þannig ég held að koma hingað á svona vettvang sé mjög þýðingarmikið. Við heimsækjum fleiri frumkvöðlum í sjávarklassanum en fyrst liggur leiðin í Kópavoginn. Þar hátækni fyrirtækið Valka sem hefur verið í örum vexti á undanförnum árum. Valka þróar og framleiðir hátæknibúnað fyrir fiskvinnslur. Íslensk þekking og hugvit leika hér stórt hlutverk. Valka hátækni fyrirtæki. Við framleiðum hugbúnað og vélbúnað og stillingar fyrir búnað sem að fer inn í fiskvinnslur. Og skip. Er allur heimurinn undir eða eru þið bara að framlega fyrir Ísland? Við erum að framlega í Íslandi og í Evrópu. Við erum í Rússlandi, Norður-Ameríku og í löndum í nálægt Suðurheimskautinu. Þannig að það er svona, já, heimurinn bara að verða undir. En þetta eru mjög fullkomnar vélar sem að eru verið að framlega hérna? Já, mjög fullkomnar vélar sem eru mjög nákvæmnar, nota myndgreiningu og hátækni búnað, hugbúnað til þess að meta gögn. Og framlega svo þessa fínu vörur fyrir viðskiptavinina okkar. En hvers konar teymi þá bak við þessar vélar, hvers konar starfsmenn þurfið þið? Já. Við erum með mjög breiðan bakgrunn af fólki. Fólk með breiða bakgrunn og reynslu, þekkingu og nám. Allt frá því að vera með útskrifa úr sjávarútvegsfræði, við erum með tæknifræðinga, við erum með verkfræðinga, vél, rafmagns, hátækniverkfræðinga. Við erum með iðnaverkfræðinga, við erum með hugbúnaðarfólk sem er þá búið að læra hugbúnaðarverkfræði, tölvunarfræði, starffræðinga. Þetta eru flóknir hlutir sem eru verið að leysa hérna í búnaðinum okkar og hugbúnaði. Við erum með fólk sem eru að teikna vélar, það eru alls konar vélsmiðir, stálsmiðir, iðnaðarmenn. Svo mætti lengi telja. En þetta mikil þróun að vinna, hversu langan tíma tekur að þróa eina vél? Það mjög góð spurning. Það svolítið eftir því hvað við eigum mikið til í bankanum áður. En það bara fer svolítið líka eftir því hversu mikil og þörfin fyrir að búnaðurinn hérna komist í virkni. Þannig að það getur verið allt frá nokkru vikum upp í kannski lengri tíma, einhverja mánuði. Það töluvert það að skólar heimsæki Völku og Auður Ír segir greinilegt að mörgum þykir Valka spennandi fyrirtæki. Hátæknin höfði til ungs fólks. Já, ég upplifi það, já. Mér finnst þess að þið finnist þetta spennandi staður. Það svo mörg að taka, það mikið hægt að vaxa hérna innan hús, snerta á mörgum mismunandi greinum. Þannig að ég held að það sé bara, og við erum að finna það í umsóknum, að það sé hérna mikið lági. Með aðra þjónustu eru starfsmenn hérna þá í raun og veru þá að ferðast víða heiminn til að setja upp tæki og tól? Já, við horfum á svona línun okkar, við byrjum á því að við erum að selja búnaðin okkar og hugbúnaðin og svo þarf að framlega hann og það þarf að hanna hann hérna inn á hús og stilla allt saman af og græja og gera hér niður á framleiðslugólfi eins og þið sjáðu bakum mig.
Svo þarf að fara að setja upp og það kannski bara einhverstaðar lengst í burti í Rússlandi til dæmis. Þá farið og sett upp og það getur tekið marga vikur upp í mánuði að setja upp og hérna svo þarf að þjónist þetta allt saman. Þannig að það eina hópur af fólki sem að ferða og flugi alla daga. Þannig að sjávarútvegur hann miklu, miklu meira enn fiskur. Já, ég myndi halda það. Þetta snerti svo marga greinar og ofsalega gaman að vera með svona einu fyrirtæki svona breiðan grunn af fólki. Og við höldum áfram í Völkum þar sem hátæknin allsráðandi. Þar sem vélarnar eru settar saman, starfar fólk með mismunandi menntun. Jú, við erum hérna vélvirkjar, vélstjórar, rafvirkjar og bifvélavirkjar líka meira sér. Þannig að það kennir ýmis að grasa hérna. Þetta hátækni starf. Já, það það. Og vandasamt. Maður þarf að vanda sig tölvöld við. Samsetningu og annað í þessum efni. Er þetta flókið verkefni? Já, þetta allavega, þetta ekki verið hvern sem það morðað þannig. En hvað með samvinnu svona milli greina, hún ekki nauðsynleg? Jú, sem sagt rafvirkjar og við erum með hérna samsetningamenn sem sagt og svo rafvirkja. Og þeir vinna þá sem sagt saman, að, þessu, að koma tækjunum saman. En þið fylgið síðan með tækjunum bara víða veröld eða hvað? Jú, við gerum það. Við erum reyndar með hérna þjónustudeild sem sér uppsetningar en yfirlega fylgja menn úr framleiðslunni með. En hafið þið áhrif á hvernig vélarnar þróast síðan í framtíðinni þegar að fyrsta módelið komið á markaðinn? Jú, við gerum það. Sérst að þegar við erum að setja saman og hlutinni gangi ekki upp, þá komum við með okkar tillögur og breytingar ef á þarf að halda. Er það spennandi heimur? Gríðalega. Ég búinn að vera í þessu 20 ár og mér finnst þetta ennþá skemmtilegt. Já, þetta skemmtilegt og spennandi, segir Egill verkstjóri framleiðslu hjá Völku. Næst liggur leiðin í Tækniskólann í Reykjavík. Skólinn býr nemendur undir störf í atvinnulífinu. Hérna ljúka margir stúdentsprófi, samhliða réttindaprófi í tækni og starfsnámi með viðbótar áföngum. Útskrifaðir nemendur frá Tækniskólanum eiga því fjölmarga atvinnumöguleika og margar leiðir eru opnar til frekar náms í sérskólum og háskólum. Við erum komin inn í kennslustofu sem heldur óvenjuleg. Þetta brú skips, flókin tölvubúnaður og hérna hægt að sigla nánast öll heimsins höf, æfa sig í að sigla inn í hafnir og svo framvegis. Þetta alhliða skóli. Við erum með fyrst og fremst starfsnám hér. Skólin á sér gamla og langa sögu, allt aftur í vjeltækni eða vélskólan og stýrimannaskólan, iðnskólinn í Reykjavík og iðnskólinn í Hafnarfirði. Þannig að þarna koma allar iðngreinar og starfsgreinar inn í skólan og við höfum byggt á þeim grunni þar sem við höfum í dag sem stór og fjölbreyttur skóli. Við erum með yfir 2000 nemendur í dagnámi og 500 í svona fjarnámi eða blönduðu námi. Er fjarnám alltaf að aukast? Já, við höfum verið að bjóða upp á aukningu í því. Það náttúrulega þessi tenging við vinnandi fólk sem að þarf helst að geta bætt við sig eða skiptum hreinlega starfs. En skólinn, hann mjög haftengdur? Já, það auðvitað þessi grunnur okkar. Við erum hérna með, við erum að kenna greinar eins og vélstjórn og skipstjórn sem náttúrulega er mjög haftengdar greinar eins og auðvitað ýmsar aðra greinar eins og svo sem rafmagnsgreinar og annað sem að tengist. Jón Hjalti segir að skólinn sé nokkuð vel tækjum búinn. Hann segir að námsráðgjöf skipti oft á tíðum miklu máli. Við erum með nokkra námsráðgjafa sem að sinna okkar fólki, okkar nemendum og væntanlegu nemendum. Það mikið að gera hjá þeim við að ráðleggja og auðvitað líka starfsráðgjöf. Þetta koma hér nemendur inn í nám og eru svona ennþá að átta sig á því hvað er alltaf að gera og svona. Og eins og er að þá er þetta skólinn þannig uppsettur að nemendur geta farið í eitthvað annað nám. Þeir byrja kannski á einhvern stað en fara svo eitthvað annað og þá gott að njóta ráðlegginga á námsráðgjöfum. En hvað með því að leiðir inn í frekara nám, háskólanám? Já, það er þannig lagað opið. Allar okkar brautir eru með stúdentsleið, þannig að það alltaf hægt að komast inn í háskóla.
Og síðan erum við með líka aðgang inn í iðnfræði eins og í Háskólanum í Reykjavík, bara beint úr iðnnáminu sjálfu. Það sem hægt að halda áfram og þaðan svo hægt að halda áfram í þessuna háskólanám ef menn vilja. Jón Hjalti segir að atvinnumöguleika fólks sem útskrifast frá tækniskólanum séu almennt góðir. Markvist hefur verið unnið að því að fjölga konum við skólan. Það eru miklar tækniframfarir í farvatninum og því spurt tækniskólinn að útskrifa nemendur sem geta mætt þeim breytingum. Sko við náttúrulega erum annars vegar með nám sem grunnurinn að því sem koma skal og hluti af öllu námi starfsþjálfun af einhverju tagi. Þar fara auðvitað nemendur út og kynnast nýjustu tækjum á verkstað. Það hins vegar ákveðin grunnur sem menn þurfa alltaf og við auðvitað reynum að vera með allavega þau tæki sem þarf til að ná því vel. En síðan eins og í þessu atvinnuréttinda námi í bæði skipstjórn og vélstjórn sem við erum að útskrifa menn með alþjóðleg réttindi að þá ákveðna kröfu til viðbótar að við þjálfum menn eins og í þessum hermi hér og öðrum tækjum og það allt til staðar. Þannig að ég held að við séum ágætlega búin hvað það varðar. Og þú hveturðu væntanlega ungt fólk til þess að kynna sér skólan í það minnsta? Já, ég geri það. Við höfum verið duglega að bjóða eins og til dæmis hérna á höfuðborgarsvæðinu og reyndar fleiri sveitarfélögum hér í kring að þá eru kynningar fyrir grunnskólanemendur í bæði á sýningunni Verk og vit og Íslandsmóti yngreina sem eru sem sagt alltaf annaðhvort árið og þá bjóðum við þessum hópi og á þessar kynningar og annað árið eru sem sagt framhaldsskólarnir með góðar kynningar líka. Þannig að við erum að reyna að hvetja nemendur til þess að taka svona einhverja upplýst ákvörðun en auðvitað erfitt að vera 15 ára og ákveða hvað maður ætlar að gera. En við segjum hérna í tækniskólanum að það er auðvitað auðvelt að það er hægt að koma hér í nám og það er alltaf að skipta skoðun. Líka seinna í lífinu og fara að gera eitthvað, jafnvel sem maður hafði alltaf áhuga á henn, en fékk ekki að prófa þegar maður var yngri. Við kynnum okkur nánar tækniskólan í næsta þætti. Nýsköpun mikilvæg í öllum greinum atvinnulífsins. Ráðherra nýsköpunarmála segir að nýsköpun sé lykillinn að öflugu atvinnulífi. Ég nýsköpun auðvitað einfaldlega forsenda framfara og nýsköpun ekki eitthvað sem svona notalegt að hafa til viðbótar við annað. Heldur nýsköpun lífsnauðsynleg fyrir okkur, fyrir alla geira samfélagsins, allar atvinnugreinar og sömuleiðis það sem hefur opinbera rekur. Og ég held að sjávarútvegurinn sé nú svona líklega eitt besta dæmið svona hefðbundna atvinnugrein sem að hefur nýtt sér nýsköpun og með marga frumkvöla á mörgum sviðum þar innan sem að hefur auðvitað þróað greinina mjög verulega þar sem við erum farin að nýta svo miklu, miklu meira og þar að leiðandi auka, ég meina þessi verðmætasköpun svo miklu meiri núna heldur en hún var og það allt í gegnum nýsköpun, öðruvísi hefði það ekki tekist. Nýsköpun hefur sem sé nýst greininni? Já, algjörlega og ég meina sjávar útvegur í sinni breiðu mynd í rauninni allt önnur atvinnugrein í dag heldur en fyrir mörgum áratugum síðan og störfin er orðin margfalt fjölbreyttari. Við erum með alls konar menntað fólk, alls konar frumkvöla sem eru farin að nýta sér afurðir úr hafinu í svo margs konar verðmætasköpun að það er eiginlega ekki hægt að telja upp. Sko. Og við erum auðvitað með bara dæmi fyrirtæki þar sem er verið að selja pínulítinn hluta af fiskroði fyrir 10.000 því þar að baki liggur mikil rannsóknarvinna og þetta er orðið í rauninni lækningarvara. Og svo allt þar á milli, þannig að eins og ég segi, sjávarútvegur eru rauninni svo margfalt fjölbreyttari og í rauninni önnur atvinnugrein heldur en hinn hefðbundna atvinnugrein sem hún var fyrir mörgum áratugum síðan. Og ráðherra nýsköpunarmála segir nauðsynlegt að frumkvöðlar hafi trú á sínum hugmyndum og eigin getu. Já, ég meina þær breytingar sem við horfum framan í núna eru þannig að þetta svona risastór alda og annaðhvort förum við á hana, látum hana fleyta okkur áfram eða þau aukast líkur á því að við verðum undir. Við höfum alla burði til þess að vera ofan á og láta hana fleyta okkur áfram og nýsköpun þar bara algjört lykilatriði. Það bara algjört lykilatriði. Við munum ekki geta keyrt svona þetta prógram óbreytt nema stórauka nýsköpun inn í allt sem við gerum. Í næsta þætti höldum við áfram að huga að framtíðinni þar sem menntun og hugvit leika stórt hlutverk.